Ci diɛw diɛw ni ben cäŋ. Mi ci kɛl jiɛɛn ci diɛw diɛw ni ben. Ŋuandiɛn ɛ ɣöö mi ŋɛɛth yɛr. Mi ŋɛɛth yɛr. Kɛ ɣöö mi ci thiŋ ŋäth kä ben ɛ cia car bi lɛ mat. Cia rɔ bi lɛ luɔth. Cia rɔ bi lɛ nhɔk. Lotdɛ ɣöö ɛn tääni cia go̱r tëë kɛɛl bi thil thi̱n. Mi kɛɛl jiɛɛn bɛ yɛ buɔ̱m. Bi lät cieŋ bikɛ jiääk. Kɛn dɔ̱dɔ̱ la kɛn kɔn cua gɛɛr. Bi ta̱a̱ cieŋ cu jiääk. Ko̱ti la kɔn guenyä kɛ ti cak thiaŋ. Kɛ ti cak thiaŋ ko̱ ka̱n ni kɔn bä cik a kɛn. La tini ɣal gaŋ a kui̱c mi te ɣal gaŋ a kui̱c. Di muaŋ lɛ jiɛ kɛn ta̱a̱ mɛ mɛ di muaŋ kɔn lɛ jiɛ ku. Mëë dan la ti kɛn mɛ nan te yɛ ti kɛn nan te kɔn gua̱a̱k kɛn. Gua̱a̱k mɛ puɔ̱nydɛ. Mi ti kɔn kɛɛl kä bɛ rɛt ti tuɔɔk ti ci naar bi ŋɛth thi̱n bi rɛt tuɔɔk ben cieŋ. Nɔmɔ cɛ go̱ri bɛ a ciaŋ Christian ni. Ciɛ nhɔ, ciɛ wut in ci nööŋ guur kɛn muɔɔr ciɛ nhɔ. Mi tɔt mi bi tëë guel kɛnɛ mi. Amen. Amen. Ɛ pastor di dee liŋ. La guur di lɔcdiɛn kɛ dee wändɛ. Ɛ kɛn di dee cɔw di liŋ. Cɛ kuec go̱r ni mɛ. Ɛ ta̱a̱ jɛn i̱ nhɔakä jɛ. Ce̱tkɛ ruac Kuɔth in ta̱a̱ thi̱n mëë cɛ mëë te nɛy thi̱n kɛ cɛ nööŋ ɛ ɣöö ba rɔ kuɛn ruac. Jɛ riɛt i̱ cɛ la. Cikɛ dääk ɛn dääk. Nhɔkɛ jɛ ce̱tkɛ ruac Kuɔth. Ala mi nhɔkɛ jɛ ce̱tkɛ Kuoth Nhial. Mi wee tëë mi di̱i̱t mi wä lɔth kä wut mɔ bɛ lak ɛ rɛɛ tëë jɔɔr. Cäŋ a wä dɛɛ bɛ lak. Mi wee wut mɔ jɛ nhɔkɛ jɛ ce̱tkɛ puɔ̱nydä. Ala wä puɔ̱nydɛ. Ɛn ram lar a lät kä mi gɔaa. Thil ram lar a lät kä mi jiɛn. Mi wa i̱ wä na ŋä. Tɛmɛ ca gua̱th. Tɛmɛ ran pan ran i̱ kɛn i̱ mi gaŋ. Run mi ci lɔc gua̱n dɔ̱ŋ ka nyal. Ŋu dee lar kɛ kui̱ däk nyaatdɛ mi cɛ lar bä nyaatdɛ däk. A kɔnɛ. Ɛn kɛn gua̱n mi riɛt kɛ ɛn ɛ wen kä tɛ lɔcdä kɛ dee dɔla.